Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asón? Acá gorír onorá beggún bála asón. Alhámdulillah, aññí yó bála así. Aziya onorá beggúnor muúntun aññí házir óiyi dé, añáre kissú sual goijjíl, e sual iínor juab dibálla bóliyoré. Añár uggúa Arisur báiye. Toi añára beggúne sai, añáre ki sual goijjé dé yiánoré. Program ibár mazé Ataullah otóba Moloi Mustak aibár hotá accíl, kintu ezzon no aiyé. Moloi Mustak náki añára zedún guruf ókkol asé, beggúnore dawot dil héçe zaibálla, ettefak óibolla. For example, aññí 100 maincóre zodi se hána háibolla dawot dito de gile, añáttun 100 maincór endilla ekkán program táa foribó, ítarare hábai fari de, ítarare sáñdai fari de, endilla entezam añáttu táa foribó. Onottún endilla honó dóronor ARSA-r zun ehón lidar ókkol asé, ARSA-re gaid goródde asé, endilla Ustad Hálek bóli hoó, ba Cék Burhan bóli hoó, ítarare hondilla goríyoré one zugazug gorá di faribá de, endilla bebosta tákile añáre ekká goríyoré zanai diya ibán. Onoré becá becí cúkuriya, añár sualor juab diyé de yiánolla bóliyoré. Onoré ekkán jiníc hoói, aññí social mediar mazé bídiyo bananor ekmattro añár moksud óilde añárar koumoré ettefak ar ettehád gorón ar yunaithi banaibálla bóliyoré yiánor cectha gorón. Añár moksud óilde ekmattro yián. Tuñí ARSA-r yunifóm findíyoré ar ARSA-r lugúre estemal goríyoré fura koumor muúntu aiyóre one boyan don. Tar mani one uggúa bicí hás uggúa manúic óiban ARSA-r. ARSA-r ki duc accíl dé? Ar hontará nosaádde ettefakiré? ARSA ye nosaádde, náki ARSU ye nosaádde, náki Islam Mahaz ye nosaádde, náki ARA ye nosaádde? E jiníccán loiyóre añárar koum bicí thencónor mazé asé, bicí ocántir mazé asé. Ó bái, zehétu tuñí uggúa ARSA-r uggúa especial manúic, tuñí añár hotáginore negetivli noloiyó. Zodi se tuñí negetivli loódde óile, añár laifor, añár janor risk asé. Aññí cúdu saáidde añárar koumoré ettefak goríballái ar ettehád goríballái. Zeéñtte néki añárar koume fúinne, Aiyumor maçór mazé uggúa hoóde ettefakir uggúa mithing óibo, tohón manúic ókkol alhámdulillah bicí kúci óil, aññíyo kúci óilam, ar mithing íbar mazé aññíyo accílam. Manúic ókkol eto kúci ónor haron óilde ekmattro añárar aám guruf zará asé, tará bóle ettefak óiyoré Arkanor mazé Mog bagir uldha jehád goríbou bóli hoiyóre, yián fúniyoré manúic ókkol bicí kúci óil. E añárar aám guruf sairúare ettefak gorí dé uggúa manúic accíl, zibáye ettefakore gorí dil. Ettefak ónor fore añára Arkanor mazé ettefakir honó larái nodekí, ettefakir honó fáitin nodekí Mog bagir egenst Arkanor mazé. Tuñí hoiyó de, e yunaitir mithing ibár mazé, zibá néki Aiyumor fílor mazé óiye, eçé hoóde ekmattro commander in chief, zibá néki ARSA-r mastor Aiyub sáb asé, ibá aiccé de, oinno oinno gurufór honó lidar ókkol no aiyé. Kintu añára de ó bái, oinno oinno gurufóttun lidar ókkol aiccé de endilla dekkí. Zendilla néki ARA ttún Muhámmod Nur accíl, zibáre néki Tufi Aiyub bóli hoiyóre siná za, erfore ARSA ttún Háfez Rahámotullah, erfore ARO ttún Abdul Hálim, erfore Islam Maházottún Moloi Rofik Oddo ar Huzaifa, itará to accíl de yián añára dekkílam. One ARSA-r eén uggúa fobitro yunifóm findíyoré ettór ekkán sorasor golot hotáre one koumor muúntu boyan goijjó. Erfore aññí onoré buzái di, aró cúndor gorí buzái di, one buzít faribán. Ó bái, tuñí zano né, ar ki onoráre e bicói hoó né, yián to aññí hoói no fari. Onorár mastor Aiyub sábe, aññí onoré ekkán bicí guboniya hotá hoói. Añár bái en ókkol zará bídiyo soónde asón, onorá cúndor gorí buijjón sai e hotágan. Zibá néki Aiyumor fílor mazé yunaitir uore mithing óiye de asé, ibá ki eéñte eéñte aiyóre óigiyoi bóli tháro néki? Yar age boóut mithing ókkol óiye né noó, yián ki onorá buzí no faró? Súmmana súmmana de uggúa yunaitir uore mithing noó, yar age boóut mithing ókkol óigiyoi. Zeilla néki Camp 5 or mazé yar age uggúa zuún néki bodda bodda senior senior commander ókkol asé, tará tará uggúa mithing goijjíl. Eçe hon hon aibó de, ar hon hon no aibó de, yiánoré fáisala goijjíl. Onorá fáisala goijjíl de yián keéngorí buzíban, aññí yiáno buzái dir onoráre. Zodi cé one Zeéñtte niki aimor fírar mazé mastor Aiyub sáb házir óiye, mastor Aiyub sáb yián dhimand gorí faittó, eçé to folana folana aibór hotá accíl, folana folana no aiyé, añí miting ibáre kensel gorír, eén hoi faittó. Íbaye dhimand no goré mani, íbaye yián zane de yar age, eçé hon hon aibó, ar hon hon no aibó de yiánoré. Kiyólla buli hoilé, ekkán dhimand gorá foribó óile, on the spot dhimand gorá foribó, górot zai baade noó. Erfore, añárar bái uggúattún ekkán búl óiye. Ziyán niki Abu Ammar Jununi hoiyóre zindabad diyé, slogan diyé, yián búl goijjé, yián añí cíkar gorír. One añár e hotá gínoré negatively no loiban. Añí onoré no zano de zinis yiánoré dahái didde. Onoráre fílor mazé, training fílor mazé, acá gorír onoráre boktobbo iín de, onoráre bútoror hotá iín ki no hoó néki? One ki mastor Aiyub sábottún farmicon loiyóre bídiyo banon de noó néki? Néki onottún mone hoó banai felon de? Añí ek hotá hoónoré fosón gorí. Onor dui nombor sualor juab. One fusár goijjón de, taráttu ki taakot asé né? Hána finar bebostá asé né? Hooror bebostá asé né? Tará añáráre dawot dedde. Ó bái, tóile añí buzí faijjí. Onorá totodin foijjonto tarár dawotoré kobul no goríban, zotodin foijjonto Arkan azad no. Onoráre hána fina háibar biyár dawot dedde noó to. Onoráre dawot dedde larái goríbolla, Mog bagir against. Onorá civilian noó to. Onorá uggúa powerful, beci powerful uggúa group. Onoráre hána finar dawot dedde noó. Añí onoré arekká hotá hoóir, cúndor gorí fúniyon. Zeéñtte niki Fusta Tálete onorár commander in chief mastor Aiyub sábore dawot dil Arkanor mazé zaibolla buliyóre. Tohón Fusta Tálete ekkán hotá hoil, tuñí hoóde Arkanot aibá, thík asé. Tuñí añáre keéngorí biccác goríba? Añí uggúa gaán dóijji de manúic, hoóde tuñí añáre biccác gorí no faribá. Tuñí añáre biccác gorí faribálla buliyóre, tuñí ekzonor bodolar mazé añí 10 zon 10 zon manúic, senior senior commander ókkol tuáñr hañsé zoma diyum. Tuñí zodi fañs zon manúic ainno de óile, añí 50 zon añár manúicoré añí tuáñr hañsé zoma di raikkóm. Aró keéngorí hoitó, one e bútoror hotá iín no zanon. Iínor cúndor goríyoré onor mastor Aiyub sáb loi boiyóre one mocora goríyon. Tarfore onoré bála gorí buzái dibou. Zendilla óibou, añí tuáñre ekkán hotá hoói, ARSA re zaga hone dil de, ARSA re hána hone loi zai dil? Tará keéngorí nize nize tuwai tuwai zaga loi faijjíl? Tará koumolla haz gorí edotolla loi faijjé de. Tará keéngorí hánare bebosta gorí faijjé? Sairó dhákottún border block di félai de. Tará keéngorí ere hánare golaiyé? Keéngorí ere Arkanor mazé zuddó goijjé? Iín no dekó onorá? Zendilla niki añárar ducmon ettún, zeilla niki powerful óiye, alhamdulillah, añárar group ókkol yáttu baré powerful, añárar uno hom noó. Onorá to beci powerful group no né, onorá zanon de no né, onoráttu experience óiye de no né, aijja etó bosór foijjonto onorá training don de no né, onorá zano de no né, hontú zai maille Mog bagiré mari faribán, hon saidottú za foribó, onoráttu iín beggín experience óiye de no né, onoráre koume yó support gorédde no né, onorá engorí boi táile keén óibo de? Añárattún Arkanor mazé aám group ókkol asé, zará niki zaga zaga, saide saide asé. Onorár nemere tái naittún hodún supporter ókkol asé. Onorár supporter ókkole onoráre cúndor lage de, onoráre muhábbot gore de, eilla maincé saádde onorá Arkanot zaiyóre zuddó goron. Beggínor céce añí ekkán hotá hoóir, zodi cé one, añí zodi, añárar fura koum zodi ettefak óiye de óile, foóila abas, foóila abas nizor dec Arkanottún ónsa, yián wáiyo foribó. Añárar motherland óilde Arkan. Añáráre genocide goijjé de Arkanor mazé, añáráre torture goijjé de Arkanor mazé, añáráre zaito no dedde Arkanor mazé, añára añárar koumoré cánti di faijjóm de Arkanor mazé. Accá, céce fúnon, ettefak óibar zorurot nái, ettefak no óiyon. Arkan hoóde yián beci bodda, beci dhoóñr. Onorá zaga ókkolóre select goron, borat goron, aññí e zagattú maijjóm, aññí o zagattú maijjóm. Onorár namó céc gorá no foribó, onoráttu ettefak ówa no foribó. Kiyólla hoi faro né? Aññí ekkán onoráre bútoror hotá hoói di. Zeéñtte niki aimor fílor mazé miting óiye de asé, yár age ekkán hotá óil, ki boli hoilé, ARSA r asé, ARSA r nam ziyán asé, yián óilde muhábbot ola, ARSA óilde, ARSA r nam ziyán asé, yián tarár asé muhábbot. Añára hoóde nam uzu sai táile, koumolla keéngorí haz goríyum, añára hoóde nam yián céc goríyore, URDF, yián nam tuaille, zeéñtte niki Arkanor mazé lorái goríbo boli hoiyé, héeñtte nam yián estemal goríbo boli hoiyóre, fottíek zonor hañsé amanot hísabe raikkíl. Onorár mastor Ayub sábe yían zaibar agottú estemal gorí felaiyé. Zeéñtte niki Idor fore hoóde Arkanor mazé zaiyóre añára jong cúru goijjóm. Étte hoóde fura koumoré zanai diyum, URDF hoóde nam yíanoré United Rohingya Defense Force buli hoiyóre. Tuñí hondilla yían larái goríbar age estemal gorí felaiyó de. Amanotoré kiyólla yíanot goijjó tuñí? Bangladecór sorkare, Bangladecór zonogone añára beggúnoré ettefak gorí dil, Arkanor mazé zaiyóre larái goríbolla buliyóre. Zeéñtte niki onorá ettefak noór, tohón ekkán ekkán zagaré borat gorí dil. Onoráre borat gorí dille, issá yíanor mazé onorá larái goijjó né? Hoito larái goijjón, onorá añáráre bídiyo nodon, otoba netor mazé notulon. Onottú zodi eilla dokument asé de óile, tuáñre ziyán zaga selek gorí dil, ziyánor mazé zaiyóre jong goitté hoil, yíanor eilla bídiyo táile de óile, tuñí sosal midiyar mazé bídiyo aplod goríba, yían fura koume saádde, fura koume zainto saádde. Last question. Ei question yíanor hámaka ansar goríban, hámaka juab diban. Zeéñtte niki añára Nuwa bái Arkanor mazé Mog bagir against jihad goríbolla, zuddó goríbolla zar, onorár RSO-r membar ókkole añáráre Nuwa báiyoré gereftar goijjé de, one yían zano né? Zeéñtte niki gereftar goijjé, tarár femilittún, tarár foribarottún sosal midiyar mazé ekkán bídiyo aplod goijjíl. Ki buli hoilé, añárár fuainnún onorá hon wajá loiyóre gereftar goijjó de. Eén hoiyóre sosal midiyar mazé bídiyo aplod goijjíl. Bangladecór sorkarottún ar Bangladecór zonogonottún, Rohingya báiyain ókkolottún tarár femiliye rikuwes goijjíl, añárár fuainnún kiyólla dóri félai giyé de, hon wajá loi dóijje de. Yían one hámaka juab diban, fura koume zanibár hók rake, hon wajá loiyóre one taráre gereftar goijjón de, kiyólla goijjón de. Añárár báiyain ókkolor ehón ki obosta? Tará hoçé asé? Taráre ki onorá zinda raikkón náki mari félaiyón? Náki Mog bagir hañsé onorá háwala gorí diyón? One acá gorír last question yíanoró juab diyaiba. Ziín hoóir íin zodi one cúndor gorí fúinnon de óile, obiccói one mastor Ayub sáb loiyóre, one dola óiyore, one hotá hoói saiyón. Érfore zaiyóre last hotá, one ze añáttu kontak nombor kúijjo, tuáñttu hoóde Hálottu nombor táile do, hoóde Burhánor nombor táile do, endilla obóddoro nam ín noloiyón. Íba óilde añárar ustad, ustad Hálot hoibán, Cék Burhán hoibán, hafizahumullah. Tará duní zonoré Allah taala hefazot gorouk. Zarár nombor onorá kúijjon, one mastor Ayub sábor hañsé zaisón, éçe kol ikkáttú hoówa aiccé, ikkáttú hoówa giyé. One zaisón, one íyattu nombor lon, íbar hañsé nombor asé. Acá gorír añár fura koume zotodin foijjonto wait gorí táikkon de, añár riplai olla buliyóre, onoráre cúkuriya. Yián añí risarc gorá foijjé de añáttu. Añí uggúa cébabik normal manúic hísabe añí aijja sai goijjá, nozainná hodin hotá hoói nofaijjóm, zar harone añáttu etodin laiggé yiánoré risarc goríyoré. Onorá beggún totodin foijjonto bála táiban, acá gorí onorá hákikot buzí faijjón. Añí ki hoitó saidde yián onorá cúndor gorí diyan diyoré fúinnon de óile obiccói onorá buzí faribán. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.